Dans les replis escarpés des Cévennes, là où les châtaigniers s'accrochent aux pentes, et où le silence n'est rompu que par le sifflement du vent, vivait un homme nommé Rémi. Sa vie était aussi prévisible que le cycle des saisons, rythmé par le bêlement de son troupeau et le soleil qui dictait ses journées. Chaque matin, il quittait sa modeste bergerie en pierre, le visage buriné par les éléments, pour mener ses bêtes sur les drailles ancestrales, ces sentiers creusés par des générations de pasteurs. Il connaissait chaque source, chaque abri rocheux, chaque plante qui poussait entre les cailloux. Son monde était un royaume de solitude et de labeur, un pacte tacite passé avec une nature aussi rude que généreuse, et il n'avait jamais, jusqu'alors, désiré autre chose. La routine de Rémi était une litanie immuable. Le lever avant l'aube, le goût du café noir et du pain de seigle, le long cheminement sur les plateaux balayés par les vents, puis le retour au crépuscule, le corps las mais l'esprit apaisé. Il parlait à ses brebis, reconnaissant chacune d'elles à une tache sur leur toison, ou à la forme de leurs cornes. Il observait le vol des rapaces pour prédire le temps, et écoutait le chant des insectes, pour savoir si la nuit serait fraîche. Était une existence simple, dépouillée de tout artifice, une communion profonde avec la terre qu'il avait vue naître. Son seul contact avec le monde extérieur se limitait au marché hebdomadaire du village voisin. Une expédition qui lui prenait une journée entière sur des chemins sinueux et difficiles. Pourtant, une graine amère avait commencé à germer dans le cœur de Rémi. Ce haine était pas encore de la cupidité, mais plutôt une lassitude, une envie sourde d'une vie moins âpre. En descendant au marché, il voyait les fermes plus prospères, les troupeaux plus vastes, et il se comparait. Il rêvait d'une maison plus grande pour abriter une famille qu'il n'avait pas encore, de quelques pièces d'or supplémentaires pour s'offrir un peu de confort, et surtout, du respect silencieux que la richesse semblait conférer aux autres hommes. Ce désir, d'abord timide, grandissait en lui comme une mauvaise herbe, étouffant peu à peu le contentement qui avait toujours été le sien. Il commençait à voir ces montagnes non plus comme un foyer, mais comme une prison. Un soir, à la taverne du village, alors qu'il se plaignait de la longueur du trajet, un vieux chasseur au regard fuyant se pencha vers lui. L'homme sentait le cuir et la poudre, et sa voix était un murmure rauque. Il lui parla d'un raccourci, un sentier oublié qui traversait le cœur de la forêt la plus dense et la plus ancienne, une voie que même les animaux semblaient éviter. La piste du silence, l'appela-t-il. Elle te fait gagner une demi-journée de marche, assura le vieil homme en vidant son verre. Mais les anciens la craignent. Ils disent qu'elle ne mène pas toujours là où l'on veut aller, et qu'elle demande parfois un péage que nul ne peut payer. Rémi, d'ordinaire prudent et respectueux des traditions, balaya l'avertissement d'un revers de la main. L'attrait économiser des heures de marche, de pouvoir mener plus souvent ses bêtes au marché, et ainsi d'accroître ses gains, était trop puissant. Il se moqua intérieurement de ces vieilles superstitions, ces contes de bonnes femmes destinés à effrayer les enfants. Pour lui, un chemin haine était qu'un chemin, une simple trace sur la terre. L'orgueil, nourri par son désir grandissant, lui soufflait que sa connaissance de la montagne le mettait à l'abri de tout danger. Il était plus malin, plus fort que les fantômes des légendes. La transgression haine était pas seulement de prendre un chemin interdit, mais de mépriser la sagesse de ceux qui l'avaient précédé. La décision fut prise au cœur de la nuit. Au premier chant du coq, bien avant que l'aube ne teinte le ciel de lueur pâle, Rémi se prépara. Il ne prit que le strict nécessaire, son bâton de berger, une gourde d'eau, et un morceau de fromage. Il quitta le sentier familier, celui que son père et son grand-père avaient emprunté avant lui, et s'enfonça sous le couvert dense des arbres. L'air devint immédiatement plus lourd, plus frais, et un silence anormal tomba, comme si la forêt tout entière retenait son souffle. Les bruits habituels de la nature, le chant des oiseaux, le frémissement des feuilles, tout avait cessé. Il n'entendait plus que le craquement de ses propres pas sur un tapis de feuilles mortes. Il marcha plusieurs heures, guidé par une intuition qui, émoussait à chaque pas. La forêt semblait se refermer sur lui, les arbres tous identiques, formant une cage végétale sans issue. Le soleil, invisible à travers épais feuillage, ne lui offrait aucun repère. L'inquiétude commençait à le gagner lorsqu'il commit sa dernière offense. Épuisé et frustré, il frappa de son bâton le tronc d'un chêne si vieux, qu'il semblait être le cœur même de la forêt, murmurant une insulte contre ces bois qui se jouaient de lui. C'est à cet instant précis qu'il l'entendit. Ce haine était pas le vent, ni un animal. Était un sifflement lointain, une mélodie douce et étrangement humaine, qui semblait l'appeler depuis les profondeurs de la forêt. Il se figea, le cœur battant, mais se persuada rapidement que ce haine était que son imagination fatiguée. Le retour à sa bergerie n'apporta à Rémi aucun réconfort.
Il tenta de se persuader que la fatigue et la peur lui avaient joué des tours, que ce sentier N était qu'un égarement, et ce sifflement, le simple jeu du vent dans les branches. Il s'enferma, ranima le feu dans l'aile, âtre, et essaya de retrouver le rythme familier de sa solitude. Mais le silence de la pierre Tann était plus le même. Il était lourd, attentif. Alors que la nuit tombait, drapant les montagnes d'un velours d'encre, il l'entendit de nouveau. Ce N n'était pas un murmure lointain porté par la brise. Le sifflement était là, juste de l'autre côté de sa porte, une mélodie douce et claire, comme si quelqu'un attendait patiemment dans le froid. Son sang se glaça. Il N était plus en sécurité nulle part. La nuit suivante, le son sembla avoir traversé le bois de la porte. Rémi l'entendait maintenant à l'intérieur de la petite pièce. Un écho insaisissable, qui semblait danser dans les coins sombres, juste hors de sa vue. Il se leva d'un bond, une hache à la main, le cœur battant à tout rompre. Il fouilla chaque recoin, la minuscule chambre, le cellier, mais ne trouva rien. La mélodie S était tue dès qu'il S était armé. Ce N était que le début. Au sifflement s'ajoutèrent bientôt des ombres fugaces, des silhouettes humaines, qui se dessinaient une fraction de seconde, dans le reflet d'une vitre, ou à la périphérie de son champ de vision. Il se sentait observé en permanence, une présence invisible et malveillante, qui avait fait de sa maison sa nouvelle forêt. Avec le passage des jours, la peur de Rémi mua en une paranoïa à fleur de peau. Le sommeil devint son ennemi, un territoire où il était sans défense. Il se réveillait en sursaut, le corps couvert d'une sueur froide, certain d'avoir senti un souffle glacial sur sa nuque, ou d'avoir vu une forme se pencher sur lui dans l'obscurité. Ses tentatives de rationalisation s'effondraient les unes après les autres. Le vent ne pouvait pas déplacer le loquet de sa porte. La fatigue n'expliquait pas les traces de pas humides sur le sol en pierre le matin, qui ne correspondaient pas à ses propres bottes, et qui évaporaient sous ses yeux. Il était piégé, assiégé par une entité qui ne se montrait jamais entièrement, préférant le démanteler mentalement, pièce par pièce. L'isolement devint sa torture la plus cruelle. La chose, quelle qu'elle fût, était prudente. Dès qu'un autre berger passait au loin avec son troupeau, ou que le facteur faisait sa tournée sur le chemin en contrebas, tous les phénomènes cessaient. Le silence redevenait naturel, les ombres se retiraient. Mais dès que la solitude l'enveloppait de nouveau, le tourment recommençait, plus intense qu'avant. Il comprit alors avec une horreur absolue que ce N n'était pas un esprit errant ou une force aveugle de la nature. Était une intelligence, une conscience prédatrice qui se délectait de sa terreur solitaire. Le raccourci ne lui avait pas seulement fait perdre son chemin, il lui avait fait perdre son monde, et il savait maintenant qu'il N était plus seul dans sa propre vie. Incapable de supporter une nuit de plus, au bord de la folie, Rémi s'enfuit de sa propre maison au petit matin. Les ombres dansaient encore dans les coins de sa vision, et le sifflement fantôme résonnait dans ses oreilles, même sous le ciel ouvert. Il courut sur les sentiers qu'il connaissait, non pas avec la démarche assurée du berger, mais avec la précipitation paniquée d'un animal traqué. Il ne s'arrêta pas avant d'atteindre les premières maisons du village. Son souffle court, son visage, creusé par des semaines de terreur et d'insomnie. Il n'y avait qu'une seule personne qui pouvait comprendre. Une seule âme, qui gardait encore les anciennes sagesses. Il se dirigea d'un pas chancelant vers la petite chaumière d'Adeline, la vieille guérisseuse dont on disait qu'elle pouvait lire les secrets du vent et de la terre. Il frappa à sa porte avec une urgence qui fit trembler le vieux bois. Quand Adeline lui ouvrit, son visage ridé comme une pomme d'hiver, elle ne montra aucune surprise face à d'elle, état délabré de Rémi. Elle l'invita à entrer d'un simple geste de la tête, et Loupe écouta. D'une voix brisée, Rémi raconta tout. Le désir cupide, qui l'avait poussé à chercher un raccourci, la piste du silence, le chêne qui l'avait frappé par colère, et puis le sifflement. Il décrivit la mélodie qui l'avait suivi jusque chez lui, comment elle avait traversé les murs, les ombres qui se jouaient de lui, et le sentiment glacial d'une présence constante. Il s'attendait à être traité de fou, mais la vieille femme se contenta de hocher la tête, une lueur de profonde pitié dans ses yeux sombres. Lorsque Rémi eut fini, un long silence s'installa dans la pièce, seulement troublé par le crépitement du feu dans l'aile, âtre. « Ce que tu as entendu, N, était pas le vent, mon garçon, dit finalement Adeline, sa voix grave et sans appel. Et ce que tu as suivi, N, était pas un sentier. Tu as attiré l'attention du siffleur, le gardien des bois oubliés. C'est une entité ancienne, aussi vieille que ces montagnes. Il ne garde pas un lieu, mais les frontières entre le monde des hommes et celui des esprits. En t'engageant sur sa piste par cupidité, et en profanant un de ses arbres par irrespect,
tu as commis une double transgression. Tu as ouvert une porte que tu n'aurais jamais dû trouver. Adeline se leva et prit une vieille sacoche en cuir. Le siffleur n'est ni bon ni mauvais, il est un équilibre, continua-t-elle, sortant des herbes séchées et de petits talismans de bois. Il punit ceux qui manquent de respect à la nature, ceux qui veulent prendre plus que ce qui leur est dû sans en payer le prix. Il ne cherche pas à tuer, mais à égarer. D'abord il égare tes pas, puis ton esprit. Sa mélodie est un poison pour âme. Elle s'infiltre dans tes pensées, te fait douter de la réalité, et te pousse lentement vers le désespoir jusqu'à ce que tu ne sois plus qu'une coquille vide, une âme perdue pour toujours dans l'écho de sa chanson. Il t'a marqué, et il ne te lâchera pas de lui-même. Armé des paroles d'Adeline, qui pesaient plus lourd que l'or dans sa poche, Rémi ne retourna pas se terrer dans sa bergerie. Le savoir ancestral exigeait une confrontation, non une fuite. Il devait affronter la chose à la lisière de son propre monde, sur le seuil qui séparait la sécurité de son foyer de la nature sauvage que le siffleur avait réclamée. Au crépuscule, alors que le ciel se parait de teintes violacées et orangées, il se posta devant sa porte. Dans une main il tenait un sachet de toile rêche, contenant un mélange de sel gemme et de cendres de chêne béni. Dans l'autre, un vieux clou de fer rouillé, froid contre sa paume moite. Il attendait, le cœur battant au rythme d'un tambour funèbre, chaque souffle un nuage blanc dans l'air glacial. La nuit ne tomba pas, elle s'infiltra depuis la forêt, une marée d'encre qui éteignit les dernières lueurs du jour. Avec elle vint la mélodie. D'abord lointaine, presque nostalgique, elle se rapprocha inexorablement, non pas portée par le vent, mais se matérialisant dans l'air autour de lui. Le froid devint plus mordant, une morsure surnaturelle qui n'avait rien à voir avec l'altitude. Rémi sentit le poids d'un regard sur sa nuque, une attention prédatrice et immémoriale. Était le moment. Avant que la peur ne puisse le paralyser entièrement, il puisa dans ses dernières réserves de courage, et commença le rituel, sa voix, un murmure tremblant dans le silence grandissant. Avec des mains qui peinaient à obéir, il défit le cordon du sachet, et commença à tracer un cercle au sol, juste devant sa porte. Le sel et la cendre crépitaient doucement en touchant la terre humide, une barrière fragile contre une menace invisible. Le sifflement changea de nature, perdant toute sa douceur pour devenir une note stridente et dissonante, conçue pour déstabiliser l'esprit et faire vaciller la foi. La mélodie semblait se moquer de son geste dérisoire, lui susurrant que ni la pierre, ni le sel, ni la foi, ne pouvaient le protéger de ce qu'il avait lui-même invité. Chaque grain versé était un acte de défi, un refus de céder au désespoir. La pression psychologique s'intensifia. Le siffleur abandonna sa mélodie pour un tourment plus personnel. Des murmures élevèrent des bois, imitant à la perfection la voix de son père, décédé depuis longtemps, le réprimandant pour sa cupidité et sa folie. Puis, ce fut le son de pièces d'or s'entrechoquant juste derrière lui, la promesse d'une richesse facile s'il abandonnait simplement ce rituel insensé. Des ombres dansaient à la périphérie de sa vision, prenant des formes longilignes et tordues, des silhouettes d'hommes égarés qui étaient perdus sur la même piste. L'entité attaquait ses faiblesses, ses regrets et ses désirs les plus profonds pour le briser de l'intérieur. Rémi ferma les yeux un instant, se concentrant sur le poids du clou de fer dans sa main, et les paroles d'Adeline. Il se nourrira de ta peur, mais il craint le fer des hommes et la parole qui nomme. Il devait tenir bon. Serrant le talisman de métal, il leva la tête et regarda fixement dans les ténèbres, d'où provenaient les voix. Il commença à réciter la courte prière que la vieille femme lui avait apprise, une litanie ancienne en patois local, des mots qui avaient protégé des générations de bergers avant lui. Sa voix était faible, mais elle était ferme. À chaque mot prononcé, les murmures semblaient faiblir, se transformant en un sifflement de rage pure. Le point culminant de l'assaut fut une attaque sensorielle totale. Un vent glacial et violent se leva de nulle part, menaçant d'eau, éteindre sa lanterne et de disperser le cercle de sel protecteur. La porte de sa bergerie se mit à trembler sur ses gonds, comme si une bête furieuse cherchait à entrer. L'odeur de la terre humide et de la forêt se mua en une puanteur de feuilles en décomposition et de peur stagnante. Le sifflement devint si aigu qu'il fit saigner les oreilles de Rémi, une douleur physique qui visait à briser sa concentration au dernier moment. Il sentit un souffle glacé sur sa nuque, une promesse de folie et d'oubli s'il échouait. Était elle, épreuve finale. Ignorant la tempête surnaturelle qui faisait rage autour de lui, Rémi accomplit le dernier geste. Il se pencha et planta fermement le vieux clou de fer au centre exact du seuil de sa porte. Il ne le frappa pas avec une pierre, mais l'enfonça avec la seule force de sa paume,
comme pour sceller un pacte de son propre sang et de sa propre volonté. Au contact du métal avec le bois ancien, un hurlement inhumain déchira la nuit, un son de douleur et de défaite qui semblait provenir de la terre elle-même. Était le cri d'une entité dont le pouvoir venait d'être brisé par les règles qu'elle ne pouvait transgresser. Aussi soudainement qu'elle avait commencé, la tourmente cessa. Un silence total, profond et absolu tomba sur la montagne. Le vent mourut, la porte cessa de trembler, et l'odeur de décomposition fut remplacée par le parfum familier des pins et de la terre froide. La présence malveillante avait disparu, bannie par un rituel simple mais inflexible. Rémi resta là, à genoux, le corps secoué de tremblements incontrôlables, la paume de sa main ensanglantée là où le clou l'avait meurtri. Il était épuisé, vidé, mais il était vivant. Il avait regardé dans les yeux de la légende, et avait survécu, en se souvenant que la sagesse des anciens est un bouclier plus puissant que n'importe quelle force brute. L'aube se leva sur un monde rendu au silence. Le premier rayon de soleil, pâle et timide, traversa les montagnes, et vint toucher le visage de Rémi, toujours agenouillé sur le seuil de sa porte. Il ne restait rien de la tempête surnaturelle, pas une feuille déplacée, pas une branche brisée. Seul le clou de fer, sombre et obstiné, planté dans le bois du seuil, témoignait de la bataille qui venait de se jouer. Rémi se releva avec la lenteur d'un vieillard, le corps endolori, l'esprit vidé. Le soulagement qui l'envahit n'avait rien de joyeux. Était une quiétude lourde, la paix exténuée du survivant qui a regardé la folie en face, et qui a payé son retour d'une partie de son âme. Il avait gagné, mais il comprenait désormais que certaines victoires ont le goût amer de la cendre. La vie reprit son cours mais le rythme en était à jamais brisé. Rémi menait toujours ses brebis sur les drailles. Mais son pas n'avait plus la même assurance. Il était devenu un homme hanté par le silence. Chaque coup de vent dans les châtaigniers, chaque chant d'oiseau un peu trop aigu lui glaçait le sang, ravivant l'aile. Écho de la mélodie maudite. La solitude, qui avait été sa compagne et sa force, était désormais une source d'angoisse. Une toile de fond, sur laquelle la menace pouvait se dessiner à tout instant. La paume de sa main guérit, laissant une petite cicatrice en forme de croix. Mais la blessure invisible, celle de son esprit, ne se refermerait jamais. Il avait appris la plus dure des leçons. La nature a une mémoire. Et elle ne pardonne pas l'arrogance. Il ne retourna jamais au village, pour se vanter de sa survie, ni pour chercher le regard d'Adeline. La honte de sa cupidité et la terreur de son expérience, l'enfermèrent dans un isolement plus profond encore qu'auparavant. Sa bergerie, autrefois un simple abri, devint une forteresse. Il passa des jours à renforcer sa porte, à calfeutrer les fenêtres, et à suspendre de petits talismans de fer, au-dessus de chaque ouverture. Il ne cherchait plus la richesse, seulement la sécurité. Il savait que le siffleur N n'était pas mort, ni même vaincu. L'entité avait simplement été repoussée, renvoyée dans les profondeurs de la forêt. Elle était toujours là, patiente, attendant le prochain voyageur assez sot pour croire que les anciennes règles ne s'appliquaient pas à lui. Alors écoutez bien, vous qui marchez sur les sentiers de ce monde, et que l'histoire de Rémi soit gravée dans votre mémoire. Les montagnes ont une âme et des lois plus anciennes que la pierre elle-même. La cupidité est un poison qui trouble le jugement, vous faisant croire qu'un raccourci est une chance, alors qu'il n'est qu'un piège. Le siffleur ne chasse pas les hommes, il chasse leurs faiblesses. Il attend dans le silence des bois oubliés, là ou là, écho des pas des anciens sétus depuis longtemps. Il guette ceux dont le cœur est lourd d'envie, ceux qui méprisent la sagesse murmurée par le vent et les arbres. L'histoire de ce berger n'est pas un conte pour effrayer les enfants au coin du feu. C'est un avertissement, une carte des dangers qui ne figure sur aucune carte des hommes. Le siffleur, le gardien est l'esprit de ses frontières. Sa présence est une épreuve. Il est attiré par la transgression. Le sentier interdit que l'on emprunte. Le serment à la nature que l'on brise. L'arbre sacré que l'on offense par un geste de colère ou d'arrogance. Sa première approche est toujours une mélodie, un sifflement doux et curieux, qui semble flotter dans l'air. Ne le suivez jamais. Ne lui répondez pas, c'est un hameçon pour les âmes. Si vous l'entendez, c'est que vous avez déjà franchi une limite. Il vous a marqué. À partir de cet instant, il ne vous lâchera plus, s'attachant à vos pas comme votre propre ombre, attendant le moment où la solitude et la peur vous rendront vulnérables, pour s'infiltrer dans votre foyer, puis dans votre esprit. Mais sachez qu'il existe des protections, des remparts érigés par la sagesse de ceux qui nous ont précédés. Si vous avez commis l'erreur d'attirer son attention, vous devez sceller votre demeure, car c'est là qu'il viendra vous tourmenter. Le siffleur craint ce qui vient de la main de l'homme et de la terre purifiée. Le fer, forgé dans le feu, lui est une barrière insupportable.
Un simple clou planté dans le seuil de votre porte devient une forteresse. Le sel, qui préserve et nettoie, et la cendre d'un chêne, qui a vu passer les siècles, trace une frontière qu'il ne peut franchir. Ne le combattez pas avec la force, mais avec le respect des règles, car même les plus anciennes terreurs obéissent à des lois plus anciennes encore. Souvenez-vous en tout. Le sort de ceux qui ignorent ces avertissements n'est pas une mort rapide. C'est bien pire. Le siffleur ne dévore pas la chair, il consume l'esprit. Sa mélodie, une fois qu'elle a pris racine en vous, ne s'en va jamais. Elle devient le seul son que vous entendez, une prison de solitude et de folie qui vous coupe du monde. Vous devenez une coquille vide, un corps qui marche mais dont l'âme est à jamais perdue, errant dans les échos infinis de la piste du silence. Ne devenez pas une autre de ces chansons tristes, un autre murmure dans les bois. Respectez les chemins, gardez votre cœur humble, et peut-être, seulement peut-être, le siffleur ne connaîtra jamais votre nom.